This. Kuv txiv lawv saib dib de dib noj, nej tsis noj dib kiag li kom ho lawv nej muab hlais thiab na os. Nej kaw dib yam lawv nam na. Peb khawj nws muaj, koj cov muaj cov niag, nws puas muaj kua mis? Ces tshuav lub poob av hauv, lub av hauv nws puas ua cas ne? Kab nim puas muab nws noj? Kuv noj tag tag ub, tshuav koj tus tsis tau noj. Tsis, koj tsis txawj hlais dib os. Tsis txawj hlais dib seb os. Hlais tawv kom tev ntau. Quav ntsuav no, quav ntsuav tuaj ib tsob ob tsob peb tsob plaub tsob. Nws twg apple? Nws tsis on tree, nws on nrov hmab los hais Meskas hais cas? Koj saib tus ntawd tev, tus no seb tus tev cas. Koj tshais saum no ntej, hlais qhov no puas tseg? Hlais kab hlais qhov no. Hlais li no, ces puag ntawm hauv. Hlais no mus saud mus rau hauv. Koj txog tuav riam dhau. Cia rau kuv na. Kuv rau hauv, rau kuv tauj los ntshav kawg lav. Hlais ua twb yim tuaj. No txawj hlais dib tiag tiag. Txawj hlais watermelon tshuav cucumber tsis tau txawj hlais na. Watermelon puas txawj hlais thiab? Koj kiag rau kuv thiab. Dag dhau. No kuv twb tsis tau. Es lub niag, lub niag ntawd ne, ntawd mov tsis lub ntawd twb pib caws caws no a. Leej lub ha. Leej lub seb koj rov qab txawj hlais dib hlais yag ntxiv. Poob qhov, nws qhov, nws lub qhov no. Nws lub qhov no. Qaib. Kuv poob kuv tsis rov qab pom, tau peb los twb tsis muaj. Koj mus nqa lub thoob pem los mog. Tsis muaj thoob tso. Pem le nqa thoob pem los. Tshuav lub me ais pem, lub nyob av hauv thiab. Nyob koj twb kom open lub door ne tsis yog. Ub, poob, taiv. Ub, npaj mus caum daddy os. Saib kuv txiv zaub. Nws poob, tsis los koj puas los, los mas. Tsis los kuv pab ntej. Bro, you missing out. But if you do come out, bro, we gotta keep it on. I look okay. Txawm zaub pob, kws quav ntsuas tsaus ntuj, tsis mus tsis paub tsis mus. Koj tias koj xav los nrog hlais zaub ne, thiaj kom koj lub loj. Cov no broccoli. Ub, koj hais koj tus diav, koj diav kom koj ua mog. Txawj ua na. Hlais rau hauv. Pem no kuv txiv lub pem no. Lub no thiab lub. Sab peb los koj ntsib muag. Oh, then that one's really big. Tus los mus ntej. Mus kiag, mus kiag, koj twb kawm like 6,000 times. Hais nquab los. Yes, sir. Kuv siv koj tus xwb twg thiab na. Lub loj ko thiab loj tshaj koj rab tes yom. All bigger than your hand, right? All bigger es puas tau heavy na? Lub no tsis au, no tsis tau yaj na. Koj niam, koj cov zaub no koj puas tau txuag tsuaj? Cov zaub dawb qhwv na. Tsis tau ywg ha. Cov tsuag ces de mus noj los. Cov zaub dawb, cov zaub dawb ha. Zaub dawb. Tsis qhwv a. Tsis lub kaum zoo no as. Txiv muab ne. Lub broccoli. Ntshe lawv, sawv lawv qhwv lawv ua cas thiaj qhwv ne. Tus twg? Koj hais pab kuv niam qhov ntsuas loo li. Koj puas tias pob kws ntawd peb suav tau ntau ntau lub. Ntuj, muab tau kuv suav tau ib lub nws muaj ntau heev ho. Pem no, pem no. Seb na, koj nws muaj, nws tau muaj no nws tsis tau ua lub pob kws yaj, muaj ib ob peb plaub tsib rau xya tiag na. Yim yog saum kaus tiag. Es yim yog lub twg ntxiv? Yim lub yog qhov twg ntxiv? Tshuav ntawm no ntxiv. Ib ob peb plaub tsib rau xya ne. Ib ob peb plaub tsib rau xya. Ne xya ne. Ib ob peb plaub, 100. Ib ob peb 100. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 100. This 100 right here. Pob kws siab koj xwb. I'm gone. Pob kws siab koj, koj puas tau siab sab pob kws peb ua, koj siab sab pob kws mas peb. Pom koj ko ne, qhov muag ko ne, see, see right here, right here, right here. See, saw you right here. Pom koj tseem khiav muab ziaj, koj tseem mus pem pob kws tsi. Muaj zog kawg yom, puas nyab. Ntsa hais lus. Ob tsi, rau khau tsis yog, rau khau tsis yog yog. Tus yog. Los Andrew kuj los carry ha. Andrew, carry it. Like this. Like this. Oh. No. No, not like that, like straight on. Okay. Nqa ntawd muaj zog tshaj. Coj hauv ko ntxiv. Tsis muaj khau. Carry forever. Mab pais ua ntej os, koj pais mab twb pais ua ntej os. Mab hnyav hnyav mab twb mus ntej os. Tas laus, peb li tas laus, peb li funny. Pob kws no koj siab sab pob kws los pob kws siab koj. Pob kws na. Tsob ntawd.